Ech begréissen iech zréck zu Captain Toad Treasure Tracker Part 21 an haut déi berüchtegt Levelen aus dem Bonusbuch fänke mer dann haut un. Et gëtt net wierklech interessant. Expeditioun am Feeëland zu Mario 3D World an ech mengen ech maache mol einfach do eppes am Super Glockhügel do fir iech ze weisen wat hei geet andeems ech dat hei ofspillen. Sekonn. Wann dat elo klappt. Et klappt natierlech net, well meng Switch donieft ass. Mee bon, New Super Mario 3D World. Ech ginn iech elo dat hei sichen. Et dauert just eng Minutt, well mäin Internet net wëll mam Computer verbannen. Mee jo, mir gelinn han hei eng Weltchen, wou net vill dran ass. Zur Kontroll, also zur Ofreegung, et ginn och nëmme 4 Levels huet der Super Mario 3D World. Sou, elo hunn ech hei mol den Internet verbonn, well ech wollt eppes maachen. Ech mengen, där huet souguer mäi Switch hannergrond. Maja, mir gi Mënze sammelen an ech kann iech och scho spoileren, hei um Superhügel an och an den aner Levels, et gëtt just ëmmer eng Missioun an deene Levels an et ass e fucking Goldpilz ze sammelen. Also et ass net grad interessant. Bon, ech ginn elo nach zréck an dat wat ech am Fong wollt als epeschen Intro maachen, kritt der do elo alt nogefügt, nämlech dat hei. Wann de Video giff lueden. Nee, nee, sou huet keng Loscht. Voilà, da elo geet alles. Voilà, méi muss der net héieren, dat ass eben de ganze Quatsch aus Super Mario. DD World 3D, net DD, net King DDD, mä jo. Jo, dat héieren e Spill, wat ech selwer och ni gespillt hunn. Ähm, Dir gesitt hei e bëssen den Opbau vun dem Spill. Ech, et gëtt jo, et gëtt jo gesot, dat den Captain Toad op dat Spill baséiert. Ech hunn d'Spill gesot, wéi gesot net, ech, wann et falsch ass, da muss der mech korrigéieren, deet mer da leed. Dat do war schif gaang. Sou, lo probéiere mer nach eppes. Nee, mol éiwer net. Den Tony leeft zréck. Mir hat jo dann nach e Schwung ganz am Ufank fonnt. Also, et ass wierklech haut e Part fir an d'Poubelle ze geien. Ech hunn e fir iech virproduzéiert am Sënn vun, ech hunn och rausgeschnitt, wat onnéideg ass. Mee dat do loossen ech lo mol einfach nach fir den Ufank dran. Dir mierkt déi Levels, den Opbau, boah ass dee Schäiss langweileg. Fir e Bonusbuch hunn ech mer e bësse méi erwaart. Voilà, do huet mer och scho de Bildhänker. A lo weisen ech iech awer nach eppes Interessantes, D'Credits ginn hei un de Blackstar, nämlech den Toad kann och Gumbas ugräifen, andeems mer elo hei den Trick maachen, nämlech den Rucksak, Schlo ass dat, a Patch den Toady. Mir hunn dat lescht Kéier benotzt, wann sech nach een dorunner kann erënnere, fir an der Lavawelt géint den Ecstasy Speed unzekommen. Mee dee gëtt och als Ugrëff hei, dann hutt der dat elo och eng Kéier gesinn, dat ass den Rucks, den, dach, de Ranzenschlag gëtt en op Däitsch genannt. Ech nennen d'Rucksaachschlo Poscheschlo fir d'Madämmercher, fir d'Toadette giff et wahrscheinlech Sënn maachen, mee jo, esou ass dat. Dir mierkt also hei, Level wier ze langweileg, 40.000. Ech giff soen, mir maachen haut da e bëssen en Iwwerbléck iwwer d'Gameland och an engems. Dat war jo elo leschte Weekend, elo maachen ech jo passend fir Ouschtere bréngt ech awer nach eng Kéier e Part eraus. Et huet e bësse méi gedauert, heiheem ass all Vakanz an heiheem nerven se och all, dir wësst wéi et ass. Mee d'Spill ass virproduzéiert, et feelt just nach de leschte Level an dann hu mer d'Spill. Duerch. Dat heescht, se kommen elo während den nächste Wochen ëmmer, wéi versprach, ee Part pro Woch. Gameland, ech liewen nach ëmmer. 4, 48 Stonnen hat ech elo leider selwer net matgemaach, mee et ass alles flësseg gelaf. Flësseg gelaf am Sënn vun, d'Community aus dem Land war zefridden. De fette Petz um Netz giff elo erëm vun enger Gaming-Revolutioun schwätzen, mee ech loossen awer mol einfach hei sinn. Dat ass einfach e coolt Event gewiescht. Punkt aus fäerdeg. Et ginn natierlech aner Clibb an Associatiounen am Land, déi méi maachen. De Gumba ass och der Meenung, looss dee Petz do hei eraus, en huet da näischt ze sichen. Dat ass eben, wat ech wëll kritiséieren, Et si Leit, déi net op d'Gameland kommen a vu Gaming-Revolutioune schwätzen a just do e klenge Spunti eran ditchen, deen eng Kéier alles kontrolléiert an herno erëm séier verschwënnt, wëll e mengen, ass e bësse fehl am Platz. Mee bon. Toad Treasure Tracker kann och iwwerleeën, gëtt eng Kéier vläicht e Speedrun-Projet mam Cyan Together. Muss ee kucken, wéi sech dat Ganzt entwéckelt. Do war jo och e bëssen eng Diskussioun, dat Speedruns net déi Opmierksamkeet kruten, déi se verdéngt hätten, well d'Auerzäit ass vläit och e Grond, mee traureg gesot, dat Land hei huet keng Speedrun-Community. Et gi Leit, déi speedrunne kënnen an et och gutt kënnen, dat ass e grousse Respekt vu menger Säit aus, ech kann ab und zu e puer Tricks weisen, mee ob ech de richtege Speedrunner sinn, ech géif emol och net behaapten. Ech si wann dann éischter nach ëmmer en Let's Player, deen hei op der Sich no ville Mënzen ass, well mer nach ëmmer dee Goldpilz net genau fonnt hunn, wou dee sech verstoppt huet. Oder hate mer elo schonn? Egal, et ass sou langweileg haut, ech kucke bëssen op d'Beem ze fëllen. An eben elo nach Spoiler, et geet bis Part 24 oder eben elo 25, kucke elo wéi dat lescht Level sou funktionéiert. Voilà, mir fannen nach een One-Up-Schroom, dee mer eis och nach sichen. An hei si jo déi Miau Miau Miauen, déi ech iech virdru gewisen hunn. Ja, dass als Nintendo-Fan vun der Wii U eng däischter Zäit. Ganz éierlech, wat hu se sech dobäi geduecht? An ech weisen eben elo eng Kéier hei op engem YouTube-Channel dann ee Part. An dësem Projet vu Captain Toad Treasure Tracker wéi New Super Mario déi dri dri also 3D hu mer et englesch sucks haut erëm ne wësst der Bescheed wéi dat deemools ausgesinn huet vum Opbau hier d'Levels et hätt kënne méi draus gemaach ginn zimlech enttäuschend mee mir spillen se awer haut eng Kéier all duerch fir dat mer elo kënne soen 100 Prozent gemaach besser gesot mir hu eis duerch 100 Prozent gequält oder 99,9 Prozent well et kënnen nach duerch Level wou verschidde Leit wësse wat op eis duerkënnt mee jo esou ass dat. Wat coolt hei drun ass, et kann nach eng Mauerche bauen dee Moment. Eng Ga eng Mauer Richtung Gameland, der wësst wéi d'Logo vum Gameland ausgesinn huet. D'Leit ware begeeschtert, mäin Engagement war och fir de Projet esou an d'Liewen ze ruffen, fir Relief Games sichen ze goen. Gouf och belount, d'Community war zefridden. Wéi soll ech soen, muss een halt kucken, intern goufen nach d'Utopechkeete gerappt am Sënn vu Kritiken. Wat einfach Kritike vun der, nennen ech emol einfach, Arroganzheet sinn a verwunnt, verwinnten, Verwinntenheet, wann sou kann nennen. Ech kann als Beispill ginn, et soll net vill ëffentlech driwwer geschwat ginn, mee mir haten erëm eng Turnéierzeen mat de Fighting Corner Leit. Déi hunn gemeckert, et wär Input Lag op den Tëleeën. Ech hat virdrun e Smash-Turnéier, voilà, do ass de Goldschirm Benjamin net super an voilà, dat ass eng, dat war kee Lag, Kanner. A wann der iech frot wisou de Bildschirm och haut sou beschass ausgesäit, dat war erëm e Smash-Turnéier an ech hu verpennt dat déi mer ëmmer de Bildschirm do ganz genau ëmstelle ginn an ech et erëm vergiessen een ëmzestellen. Mee jo, zum Fighting Corner Zeen, Input Lag op Tëlee wou se joerelaang gutt genuch war fir de Gaming Café, d'Ausland meckert, et si Leit hei am Land déi da schwaach fallen, mir mussen dem Ausland jo alles erëm gutt maachen. Ech hu meng Meenung dozou geäussert, ech géif elo nach de Katzgrénge Stär passend dozou sichen an da wär de Level gepackt. Meng Meenung dozou ass, mech gesinn et a fir d'Tëlee fir een ze kafen. Wann hinnen déi hei net gebrode si fir op engem Null Euro Event, et sinn aner Leit déi mussen hinnen elo d'Féiss këssen, mussen et maachen, mee esou ass dat. Voilà, de Goldpilz hu mer agesammelt. Dat Thema vum Fighting Corner loosse mer dann och sinn. An jo, da geet hei weider mat de Picondore, déi sinn an der Wüstenruine an déi sinn och duerch Super Mario 3D World eben an d'Liewe geruff ginn. A mir kucken eis dat hei elo wéi dat ausgesäit. Also das, sorry, mee wanns de Input Lag hues, entweder kanns de d'Spill oder kanns et net, a muss och mat Lag, dat dat léiert ee bei Nintendo wahrscheinlech bësse méi, och ëmgoe kënnen, Hust, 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 Splatoon a sou, wësse mer jo, do do laanscht schéissen a wéi Mario Kart Zeenen do laanscht schéissen an dann treffen. Mee jo, et ass eben, d'Diskussioun ass. D'Leit, et war e gutt Event, du kriss alt erëm topesch Kritiken. Ech ginn anert Beispill, et gëtt do esou e VGLU-internt Kritikdokument, do beschwéiert sech een, dat Panescher zu 50 Prozent réi waren aus der Crew, an da soen ech och just dozou, da maach se selwer, fäerdeg ass et. Däerf se awer näischt soen, da fillen d'Leit sech getrëppelt. Ech hat mat Fighting Corner elo mar eng kleng, war ech mol eng siche gaang, wou ech hinnen da kuerz a klapp gesot hunn, sorry Leit, da musst der kucken, dat der eens gitt, da kritt der keng Télé vu mir, da gëtt et elo wéi. An jo, esou ass dat. Huet net jidderengem gefall, jidderengem gefall, mee bon, dann däerfs de erëm näischt am Land soen an dann ass d'Thema vum Dësch. Sou, mir gesinn dann hei och sou déi dicke Brummer, nennen ech emol einfach. Hei kucken ech iwwerall, ob néierens en Goldschrump kéint verstoppt sinn. An da kucke mer mol nach, fir hei erëm eropzekommen. Do sinn e puer Mënze, kënne mer och nach sammele goen. Jo, also dir mierkt, et ass haut e Paar fir ze vergiessen. An ganz éierlech, dat ganzt Bonusbuch ass e bësse fir ze vergiessen. Ech wäert awer fir iech Maachen fir esou 99,9 Prozent vum Projet gemaach ze hunn a fir de Kanal nach e bëssen ze fëllen. An jo, esou ass dat. Sou, mir gesinn also hei, mir konnten erëm laanscht baken. Elo kënnt hei eng Passage, ech weess och net gär, ech muss Augen zu und durch. Déi ganz Ka Peach, Katzen-Peach an Mario, fir ech hu schonn, wéi soll ech elo, Katzen-Peach, Katzen-Mario, ass et dat? Keng Ahnung, also. Et ass een ee schlechte Moment fir déi Gamer-Zeen, fir Nintendo-Fans. Wat hunn déi Nintendo sech dobäi geduecht gehat? Ech weess et net. Et ass einfach fir ze katzen. An ech wäert och kloer eben, ech hunn, ech bleiwen dobäi, op der Wii U gëtt elo kee Spill méi Let's Played. Den Eric huet sech dat ugedo gehat an e mécht och keng zweete Kéier, well et scho néideg bei eis ass. E Spill fir de Kapp ze rëselen. Voilà, mir kucken nach e Goldschrëpp vläit ze sichen. Oh, dat geléngt mer elo net. Schroom, voilà, ech géif de Schroom sichen ze goen. Geléngt mer net, wëll déi domm Beie mech do sacken. Dat heescht, elo geet et ëm alles oder näischt. virun. Sou, hei emol och nach e bëssen oppassen. An da geet et. Kucke mer dat do. Déi eng Mënz spuere mer eis emol eng Kéier. Hei ass elo nach eng, eng gutt innovativ Idee. De Picon do muss ee benotzen, fir d'Weeër fräi ze kréien. Kreativ gutt gemaach vun Nintendo. Ech muss leider eng iwwerleeën, wéi mécht een dat do. Dat muss ee wierklech ganz creepy maachen. Voilà, muss ech sou dohinner stellen an hoffen et dat do war knapp. Wosst ech mol net, dat dat och in-game sou knapp war. An do hu mer de Goldschong da fonnt an do hu mer d'Missioun vun dësem Level och gepackt. Schreift mer och emol an d'Kommentarer, wat dir vum ganzen Katzen Peach, Katzen Mario, Tanuki Mario, also ah, dat ass mer scheißegal. Dat ass déi, dat si Charakterer, déi ech selwer wëll se och gär vergiessen. Mä bon, mir mussen halt awer domat liewen. De Chris Lenke mengem Youtube Channel duerch den hei gewisen. Ech hätt se och kënnen am Mario Kart 8 eng Kéier benotzen. Ech weess et net, ob ech et gemaach hunn. Ech mengen net. Dat ass eppes, dat mécht een net, soll een net maachen. Sou, mir kucken emol hei mal nach d'Bienchen bëssen ze lackele fir do laanscht ze kommen. Kéint een hei natierlech sech d'Fro stellen, ob déi Beien net vum Pico d'Or zerstéiert ginn. An do gesitt der et nach, do hutt der eppes gesinn, nämlech rietser Hand. Ech kréie Sträit mat enger Bei éischtens an rietser, lénkser Hand, sorry, war de Luigi ze gesinn. De Pixel Luigi war ech gelift, ja. Sou, hei mol nach kucken déi Mënze vläit iergendwéi ze sammelen. Voilà, do kucke mer da richteg. An do ass dann och déi Missioun, déi Challenge gepackt. Dir stëmmt mer jo zou, d'Levels si wierklech. Also ech weess net, wann s de Bonusbuch, dat soll eng Kéier e bëssen eppes toppen oder sou, mee iergendwéi huet Nintendo et da bruecht, aus engem gudde Spill, aus 3 gudden Episoden erëm nach e Bonusbuch rauszegeien, wat net Net huet misse sinn, an der gesitt och déi nächst Parts si sou. Dat heescht wann ech nach e puer trei Viewers hunn déi dat hei net méi wëlle matmaachen, déi bis Part 20 gekuckt hunn, ech kann hinnen net iwwel huelen, mee ech maachen et just zur Vervollstännegung vum Projet eben duerch. Mir gi lo dann an ënnerierdesch Schattenspiele maachen. Dat ass dat ass e Level deen ass nach sou eng Kéier e klengen Héichpunkt vun haut. Vun dësem Part, well dir gesitt elo wéisou, mir musse mam Schatten hei bësse spillen a mir ginn natierlech emol nach iwwerall kontrolléieren wou eppes ass. An esou ass dat. Sou, mir hunn dann elo e Kolleg fonnt, eng Piranha-Planz. Ech hu mol scho Mario Kart 8 Deluxe hei mam Räuber und Gendarmo, do ass dee wäert jo och geschwë elo Enn Abrëll erauskommen. Ob ech elo packe virum virum Mee nach do Video erauszebréngen, kann ech net garantéieren. Et si jo just zwee, dräi Deeg do bis den éischte Mee. Mee ech denken awer Mëtt Mee hutt der do dann mol e Video wou ech bëssen iwwert Mario Kart 8 Deluxe schwätzen an och mat de Kollege bësse spille, spéitstens um Gaming Café. Den gëtt eng laang Zäit bis kee Gaming Café ass, fält mer grad op. Jo, bal 4, 5 Wochen, ne? Wëll mer elo bëssen eng Kéier pauséiert hunn, jo. 21., 22. Mee, dach misst do sinn, jo bis dohinner, dann hutt der et och erëm sur place. Kann een eng Kéier zesumme spillen, mee och kee richtegen neie Mario Kart, just een Deluxe Mario Kart. Mol kucken, wat dee Battle-Modus seet. Also den hei Level gefält mer zimmlech gutt, well eben mam Shadow, dat gëtt eppes agebaut, wat mer bis elo leider net haten. E bësse schued, dat dat an engem Bonusbuch eréischt optaucht, mee do mierkt een einfach, dat Nintendo am Fong nach kreativ Ideeën huet, mee se awer net eescht hir ëmgesat kritt. Muss sech Suerge maachen? Ech weess et net. Et ass e bëssen, den Nintendo-Charme bleift jo bestoen, mee ganz éierlech, dat do wär eppes gewiescht, hätte mer dat an deenen aneren Episodebicher bruecht, ech hätt Nintendo gefeiert. Mee da kréie mer et engem Bonusbuch. Et muss ee jo da awer nach belount ginn, wann een d'Spill mol am Fong net huet. Gëtt ee belount, datt ee seng Konsol ëmmer op de Gaming Café gestallt huet an eben eng Kéier enges Daags ee gemengt huet, New Super Mario 3D World a meng Wii U ze stiechen. An doduerch hunn ech dann déi 4 bis, dach déi 4 Levels hei fräigeschalt. Sou, elo gesi mer da mol nach eppes, wat déi Zäit och schonn de Leak gouf. Dat do si Splatoon-Aen, ne? Gesitt der et och? Ech maache klengen Joke. Ob dat wierklech sinn, ob et sou geduecht ass, ech weess et net. Dat do erënnert mech carrément u Splatoon-Aen. Sorry, mee et ass sou. An déi Splatoon-Aen, déi sinn hei d'Zeeche fir dat et, voilà, dat ass mol futti gaangen, sollt mer net futti goen, fir dat mer do de super Goldpilz fannen. Hei hat ech vläit erëm eng Kéier gebraucht, mäi Kolleg. Meng Planz. Spiky huet den Hansen se ëmmer genannt an der Zäit bei Mario Kart 8 Spiller. Wann ech mech nach gutt drun kann erënneren. Mee jo, an dann hei elo eng kleng Iwwerraschung, de Bowser ass et net a Persoun, et ass eebe sou eng opzéibar Popp. A lauschtert dem Toad emol no. Dee mécht dann d'Box, deen huet dee Bowser do, dee geséit just e Schiet. A mir hu gesinn, dass a Wierklechkeet keen do, et ass just einfach Schattenspiele, ënnerierdesch Schattenspiele hu se geheescht. Mir hunn de Level och gepackt, mir hunn de Goldschong gepackt. An domadder geet dann haut an de leschte Levelchen, deen och nach e bëssen eng Kéier e Pluspunkt bréngt. Esou schlecht ass dat Ganzt dann awer net. E Pluspunkt am Sënn vun Ideeën, konstruktiv Ideeën. déi net ëmgesat goufen. Voilà, eng Rees iwwer d'Glasrohrpost. Mol kucke wat dat hei ass. Dir gesitt also erëm déi Glasroueren. Mir haten se deemools an engem Level, ech mengen et war d'zweet Episodebuch, wou mer wierklech verzweifelt waren, well mer net eens eens gi sinn, wéi mer dat hätten ze steieren hunn. A voilà, hei ass da schonn d'Challenge fir dëse Level, nämlech de Goldschirm erëm fonnt. An domadder hu mer och dat hei dann gemeeschtert. Léicht just nach de Level ze fäerdeg ze kréien. Voilà, dir mierkt dann do, dee Këschtesystem ass och e bësse méi nei, gouf virdrun nach net. Voilà, mir ginn eis emol nach dee Schromm da sichen an da geet hei virun. An da mengen ech, kréie mer, voilà, mir kréie lo eng hei op de Rucksak geschloen an dat ass dann och den Damage fir den Doady. Hei ginn ech mer och gären eng sichen, wéi dat ausgesäit. Gutt, dat déi, dat do en Input-Lag dra war, Kanner, mir hutt dat do gesinn. Dat do war nach eng Kéier Input-Lag, also mat enger Playstation géif dat do net goen. Sorry, ech muss. Dat ass einfach en Thema déi ganz Woch. Ech hu sou mat d'Aen misse bal ausrappen vu vu Kräischen, wat se fir Topegkeeten do einfach ofzéien. Wësst erëm sou Leit wéi eise Presi, dee bëssen dat Ganzt nach supportéiert a gutt fënnt, an dat mer dann mussen hinne rëm den de Gefale maachen, alles fir se maachen. Mee bon, end of discussion I guess. Sou, mir gesinn dann d'Glasrohren nach eng Kéier ganz schéin. Et kënnt da lo wierklech scho bal déi lescht Passage hei vum Spill, vum Level. Ech hunn eben och sou elo d'Parts opgedeelt, dat et ëmmer Step by Step geet. Dat heescht, mir elo haut den New Super Mario 3D World Levele gesinn, nächst Kéier gesi mer dann d'Expeditioun mat den Toads, gesitt der elo zum Schluss, an dann déi nächst Kéier ass dann och nach eng Kéier gewësse Missiounen ze maachen. Alles beienee geklaakt. Vun dohier enjoy it. Sou, hei kréie mer nach eng kleng witzeg Challenge. Wéi soll een dat do da packen, ouni dat een eng Pickelhaube huet? Ganz einfach, andeems ee sech do hannert d'Rouer, entschëllegt, hannert d'Rouer stellt a waart, dat déi Piranha-Plants hir Aarbecht mécht. So, da maache mer en Tierche ronderëm an da gi mer se eis sichen, dee One-Up. Mir ginn e puer One-Ups da farmen, wéi gesot, zum Schluss vum Buch, déi mer am Fong och net méi bräichten hunn, wëll dat meescht hu mer jo gepackt, dat Schwéierst. Hei kënnt eng kleng Rutschbahn, kleng Info, wann een déi giff all anstänneg kréien, dann hätt mer eng do och nach eng Kéier One-Up krut, ass mer net gelong. A lo kënnt hei eng kleng Schlësselaufgab, déi och schued ass, dat dat net méi oft am Spill virkomm ass, just elo hei eng Kéier. Hei ass och e bësse blöd gemaach, dass de eng zwee nieweneen hues, also et ass elo net ze schwéier dat Ganzt, kannerfrëndlech erëm gehalen. Mee jo, domadder hu mer dann déi Schlëssel-Challenge och nach gemaach a mir gesinn dann hei, dat déi Këschtchen opgeet. A lo musse mer just nach kucken, fir net do laanscht Baken ze kréien. Mat deene Fusis. Dat ass eis gutt gelongen an da gi mer hei kucken, mir si scho beim Schluss ukomm. Dat war et vu menger Säit aus. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Nächste Kéier, mengen ech, gëtt d'Opléisung vum Rätsel gemaach vun engem Gewënnspill, ne? Dat heescht Part 18, 19 eng Kéier kucken. Ech ginn eng Kéier hei och nach kucken, wou dee Part scho méi war, wéi et ausgesäit mam Toady in-game. Mee jo, kuckt dann eng Kéier eran, do ass d'Opléisung dann nächst Woch virprogramméiert. Mir ginn eis elo nach déi Mënze sammelen an dann ass. De Buttek geschitt. Mir ginn hei eng Kéier kucken, wat geschitt. An esou ass dat. Wéi gesot, Merci fir Äre Support. Bis nächst Kéier. Ciao, ciao. A fir déi Leit nach, déi dru bliww sinn, stëmmt, hei maachen ech elo eng Kéier en Sneak Peek, wat ebe geschitt ass vun haut an wat iech nächst Kéier wäert erwaarden, nämlech en Toad-Trupp op Expeditioun. Et gëtt also salzeg, wéi gesot, bis nächst Kéier. Sorry, dat do hat ech net méi mat dru geduecht. Bis dann, maacht et gutt!